qué pasa? También está haciendo el partido muy inteligente, me parece que está esperando a América, intenta cuando recupera posición de la bola, se abre muy bien por los costados, me parece que desde el punto de vista del dibujo táctico que decía Félix Fernández, clarísimo, me parece que está ganando me parece que de alguna manera está marcando la diferencia, mucho más tranquilo, tiene la posición controlada, tiene los jugadores, mucho más jugadores detrás de balón, que es importantísimo. Nunca ha roto esta línea delante de los dos centrales. Y ya en América sí que deja mucho espacio, ¿no? Sobre todo en medio campo, como no pueden defender, no pasen por profundidad, ahí se van directamente uno contra uno. Me preguntaban antes sí que si era penal, le dije que Ernesto dijo que sí, pero que luego dijo que no. No, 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 no. Que no sabíamos, que no estábamos muy convencidos que era penal. Amigo, no te dado solo, tranquilo. Me ha dicho que sí era penal. Primero repetirlo que no, sí que no sabemos. Oye, y pasar a la repetición del penal ahorita de cuando refrescaban los jugadores en la pantalla del estadio. El partido Chivas será diferido por televisión, ¿no? Completamente en vivo, terminando el juego de selección mexicana. Frente a Curazao. César Bautista dice, yo pienso lo mismo que ustedes, estoy esperando a ver cuándo se adaptan el Chino Romero y Darwin Quintero. César Hernández dice, en pocas palabras, Villagra, gracias a mis Chivas, tus pichones están jugando de Zaragoza de Querétaro, o la vas a abarcar diferente. Pues sí, ¿no? No me gustó lo de pichones, pero sí ganas de Chile está en América. Sí, sí. Dilo, Oscar, que lo oiga la audiencia. Oiga, también Jonathan Pires también en su campo. Marco Puarche dice que
potente se arma para la Cuarta Guerra Mundial. Tienen tanques, helicópteros, tienen a Gibbons. ¿De qué hablas? Gibbons no fue así.